Hello guys, happy Merry Christmas. Ama Christmas a program hai hmang thei naw inlang khawm kan hlim em em a. A hun le ni tlung thei a maw, hringna hai mi hla pektu hi maw, theinghil ruol lo a nih. A nih. Ka ti tawp, ka ti ngam. Khawlai hmuna khawm um inla, Christmas hmang thei naw inla khawm, in lungril Bethlehem-a inleng inla, a hung pieng van lal nau ti kha lungrila sak inla, in ruolhai in sak thei naw khawma. Keini ang deua ngirhmun um in ni chun hotel-a um kan na hi, sin thaw kan na. Christmas ni hai hung tlungin ei hall ṭha rak naw hai khawm kha ei ngai a, ei insung hai a lo inhawi ta naw khawma, a lo ṭha rak naw khawma, ei insung hai, ei sung hai ngaina hung zuol a, fam ta hnung hai ngaina dam a hung zuol a. Nisienlakhawm, khawlai hmuna um inla khawm, a mi siemtu hi hre zing pumin ei lungril hai Bethlehem-a inlengin December tarik ni 25 hung tlung ding hi phur takin ei lo hmang seng dingin ka hung ditsakna ka hung inhlan cheu a ni raw se.